Ewe, my people, my people, make una come hear matter, make una come hear tori. Una never hear the thing wey dey happen for town, my people. How many of una know say presently Queen May dey Enugu? How many of una know presently Queen May dey for Enugu? Hey God oh! And una see the arrival of Queen May, how e be? That woman dey press her enemy neck oh. She dey press her enemies neck oh, my people. Hey, things dey happen oh. They say wetin person never see, person never waka reach there oh. Hey, hey, my people, this life e good make person dey hold person ground oh. As a wife, no just see yourself say I be full-time housewife. Try dey still dey do something for yourself. I know say this Queen May oh, hardly before person dey see am double, because this her own no be just because say maybe she dey hardworking. Na grace na just be this her own. But the way wey God take do the grace for her life, the thing dey press her enemy. E be like say they use, you know that wire, they use am tie her enemy's neck. Ah, what a grace, my people. Hey, Queen May arrive Enugu today. And the information wey we dey hear, the time when Queen May first arrive Enugu, na the same thing Yul Edochie papa still do. The same thing, e don still repeat am again, my people. E don still repeat the same thing again. Queen May don reach Enugu today. She even posted it that she just arrived Enugu. She and cute Misiano Skincare for the priceless Xmas Hair Fair for Enugu. And it's a very big one. But wetin we come dey hear now come dey surprise us. Why these people like to dey disturb Queen May? Make these people allow Queen May get peace now. Make she get, like, they should allow her to breathe. As una president talk, let the poor breathe. This one no be the poor again. Let the rich breathe. The poor people, make una let the rich breathe. Just as una president take talk, I say na breathe. My people, I dey tell una say anytime una see me dey happy like this when I dey do video, just know that I'm here to smile. That all I'm going to say is about laughing all our enemies. It's about laughing them, because Queen May is a blessed child, a blessed woman as at that. So my people, make I go straight to the point wey bring me come here seriously. Where I dey today, now I come dey see say the matter dey waka for social media say Yul Edochie papa dey try to reach Queen May. That they even talk am say Yul Edochie papa talk am reach like that say if he no see Queen May, he go go the Enugu priceless Xmas Hair Fair, go see Queen May for there. They say na Queen May tell am say he no come Enugu for any family meeting. She no come Enugu to come see anybody. That na business na him carry her come. That she come Enugu no mean say she go come see them. That if she wan come see them, she go come see them. That no be when she come for business now, because she come for business. People wey e endorse her business dey with her when she need to help them sell and all as an ambassador. So make e abeg, make e let him dey at peace. Let her dey at peace. They say na Yul Edochie papa tell am say coming to see me will not make you not to be at peace o. That I have been trying to reach you. You came to Enugu the other day, the same thing you said. This one again, that if you didn't come, I go come the hair fair place, come see you. They say na Queen May tell am say even if he come, he no go see am. They say na there Yul Edochie papa shout. You see this life, eh? E get one song wey dem dey sing for my tribe, wey dem dey say, "Uwamuji wefua, uhiofie no dey fiuto. Ekengala e o, egigia e o." Which means if you throw away your respect, you go come be like rat wey e dey ground. You go come be like beans wey e sand full. Una know say beans na something wey be say if sand dey, you can never eat it. So na so this respect be. When people get big respect for you, use your two hands take hold am well. Because if you no use your two hand hold am well, my brother, my sister, when that respect go fall comot for your hand, oh God, the last person wey you no expect say that person go fit disrespect you, na e go disrespect you. Just take a look at what Yul Edochie has done to his parents. Truth no say make dem no talk. If not that Sir Pete Edochie did not handle this matter very well. This man na man wey don pay dues for the industry. At least e don make us cry, e don make us smile, e don make us like dey okay watching his movie, putting smile on our face. I will pray this day, you that is looking at me as a woman, lay your right hand on your tummy, say, "My father, my father, anything that will make any child that comes out of this my tummy to make people to disrespect me, anything that will make any child that comes out of this my tummy to make people to come see me finish, may that child not come to our life in Jesus' name." Instead of person to born pikin wey e yeye, person no born better pass. Yes. Na aya bi omo normal man, ama bi e mase. Wey person go take born pikin wey e no good, person no born good pass. What Yul Edochie's mother will be thinking about today and the father say, "I wish they just stop for the one wey they born before they born Yul Edochie, they for your like am." Look at the way Yul Edochie has disgraced them. Even if they pretend that nothing dey happen, na lie, something dey happen. Na lie, my people, something dey happen. Even if they pretend say everything is fine, blah, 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 na lie. If na only the success of Queen May, if na only the success of this woman called Queen May, she's truly a queen, physically, spiritually, she be queen. If na only her success, e reach when these people go take dey cry for corner. E reach when they go take dey shed tears for corner. Imagine what one child, their last born for that matter, oh. Their last born for that matter, oh. No be even the first or second, oh. Family of, is it not five abi six children they have? The last one come be the one wey e come use the full family name take rub ground. A family that people have big respect for. Oh, that prayer, e reach wey person dey pray am. E reach because me, na that prayer I dey pray every day. Say, even as I get belle, na the same prayer. Say, if this pikin wey dey my belle, so na pikin wey be say go come world, come cause me tears and pains, make the pikin just flush comot by himself. Because some children dey wey be say na tears and pains na dey cause some parents. Imagine pikin wey papa and mama dey happy say, "Ah, the pikin don grow, marry a good wife, a industrious wife, blah, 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 come get children." No be say they even dey talk say make dem no, say dem no born, I come dey pray make dem fit born o. No. Imagine wetin e come turn in life to. You guys think it's a normal thing. Na only person wey don born, as a single, you might not understand, but you see when you, whether single mother o, or you dey husband house o, but you don born, it's only those people that will understand what I'm trying to say. As a mother, I know how I am feeling. I know how I don take this Yul Edochie matter as a prayer point for my two children wey I don get for now, because na boys I don still born. Girls, God go bless una. See you guys on my next video. Help me to share and leave your opinion at the comment section. They say enough is enough. And also, they say na one word dem dey tell pikin, when e go reach that pikin belle, e go turn to millions. See you guys on my next video. Bye bye.